kubadwa ndiye tinabadwa atsandi mavuto tisanafe poti ukakhala ulova ndiwo umasiye umene misozi yake siku kata tsiku ndi tsiku m'masaya mwake mbuye chita ndichozizwa pakati pa ananu mu Igupto. Mama wakukati kwacha tambala kangolira inenza nunga wabi kulingalira mutima kunja kwa chakwa chilanji panchela muntu ovutika nanjindi umava ukuchita kusowa potu yambire nimanga wila mamawa ngati ndikupita kunchito kuliko kasaka nchito kukangoda mbala la sopageti tete padzuwa kutopa ndikuyendera kumatindi kunja chani pogona lendi ndilipire chani zosesi zimaniwawa poti ndili nalo banja wananga kufutika tamba ndikulira maloba wankuluma bwana tumasiye wapweteka ulopa nsanga inu salira kokapa nsanga njilira ine mayo wana kapita omwe wasabwera so mawujala sasa usa moyo wanga mayo tamba ndikulira maloba mabana makampani ali paketi po jala inu wakumunde ali paketi po jala umawiza sauza umoyo wa maloba vula yotela pachupi zuwa na loku ndipeteka ulopanganiyo wawa chimodzimodza nzanga umasiye kupempa kusikufuna wamanzanga kusowa kakasi mwana wa muna dzikola pansizo na sikwatu kupempa kusikufuna wamanzanga kusowa kakasi mwana wa muna dzikola pasina disikwatu mayo walira mamuna yo mayo walira mamuna yo mayo usalile numasiye wapweteka ulopa nsanga inu mamuna salira pokapa nsanga ndilila ine mayo wezina makambana kapita omwe wasabwera so alisi umbawe njala sasauza moyo wanga mayo tambani kulila maloba mabwana makampanimo uwakumukile ali paketi po jala ingo wakumunda abo ali paketi po jala umbawiza sauza umoyo wa maloba sezinada ndaka ifuna ndalama peteleza kutugolole sono ineka fasi yanji olela sowa zambiri nangati gwile pati kusowa kunopotsamira kuli mandilime bwanji odilelo zosezinada ndaka ifuna ndalama peteleza kutugolole sono ineka fasi yanji olela sowa zambiri nangati gwile pati kusowa babulumukira mayo walira mamuna yo mayo masiye wapweteka ulopa nsanga inu mamuna salira kokapa nsanga ndilila ine mayo wesinanga kampana tapita omwe wasabwera so malozi umbawi njalanza sauza moyo wanga mayo kampani kulira kwalomba mabwana makampani muwakumbukire ai paketi po nyumba dita